Бәләкәй генә. Бир айыуымды. Һин нишләп минең уйынсыҡтарыма тейәһең? Бирмәйем. Бир. Эгоист. Уф, ҡотолдом теге серәкәйҙән. Эгоист. Ә ул насар һүҙме, әйбәтме? Уф, ялҡытты бер үҙем уйнарға. Йылары ла юҡ булды. Сәләм, туғаным. Һаумы, Лилия апай. Дилара, Дилара, былай тейәнеп ҡайҙа киттең? Алыҫҡа киттем. Ә Салауат ҡайҙа? Дилара, әллә Салауат менән үпкәләштегеҙме? Эйе, ул мине уйнатмай. Шулаймы? Әйҙә әле минең менән. Үсектем мин уңа. Әйҙә инде, шаяртҡандыр ул Салауат. Бер үҙе кинәнеп ята. Салауат, һаумы? Керергә мөмкинме? Сәләм, Лилия апай. Ҡайҙа шулай оҙаҡ йөрөйһөгөҙ? Үҙең бит студия минеке тинең. Үпкәләмә, Дилара, һин булмағас миңә күңелһеҙ булды. Үсегем бөттө инде. Ярҙам ит. Дуҫтарым, онотоп торам да, мин һеҙгә бер йәнһүрәт әҙерләгәйнем. Ҡарайыҡмы? Ҡыҙыҡмы һуң? Уныһын ҡарағас үҙегеҙ әйтерһегеҙ. Әйҙәгеҙ, ҡарайыҡ. Йылғаның бейек ярында бер өй торған. Уның ҡыйығы аҫтында турғай оя ҡорған. Бер ваҡыт шулай турғай һыу эсер өсөн йылғаға төшкән. Ә яр аҫтындағы ятыуҙа шырт балыҡ йәшәй икән. Эй, һин кем? Мин шырт балыҡ. Ә һин? Мин турғай. Йә, нисек ғүмер итәһең? Арыу ғына, әйҙә миңә ҡунаҡҡа. Селәүсендәр менән һыйлармын, һыу бөрсәләре менән дә. Был күләүектә нисек йәшәйһең ул? Һыуыҡ инде, еүеш. Мин дә, энем, еүеш булһа ла йылы. Төрлө аҙыҡтар тулып ята. Тәлмәрйендәр уылдырығынан ғарыҡ булаһың. Ҡара, минең ҡорһаҡ ниндәй. Ә миндә, инкәш, серәкәйҙәр ҙә себендәр. Ә миндә татлы һыу үләне үҫә. Харап икән үлән. Ә минең баҡсала еләктәр һәленеп ултыра. Тик минең уларға ҡарағым да килмәй. Ҡайҙа? Мин күнегеүҙәр яһайым. Эшһеҙлектән тәкмәс атам. Ай! Шырт балыҡҡа һыу аҫтында рәхәт. Унда хәҙер тыныс. Шырт балыҡҡа рәхәт, һыу аҫтында. Рәхәт турғайға, ҡайҙа теләй шунда оса, азатлыҡ. Ҡотолдом шикелле. Нисек йәшәйһең, турғай? Минең өйҙә мейестәге кеүек эҫе. Ә мин тәлмәрйен уылдырығын артыҡ ашағанмын. Эс ауырта. Ә мин, эй, һин ҡайҙа? Эй, туҡта! Туҡта, туҡта тим! Шырт балыҡ, тереме һин? Тере. Йоҡом килә. Асыҡтырҙы. Минең селәүсән, минеке. Бир тинем. О, ҡарсыға. Шәп дуҫ икәнһең. Һүҙ әйтерлек түгел. Үҙе ыуылдырыҡ ашап ҡына ятһа ла, минең өсөн бер селәүсенде йәлләне. Үҙең еләк ашап туйғаның, ә дуҫың өсөн селәүсен йәл. Тығын инде шул селәүсен менән. Ярар. Һин кем? Ҡош. Ә мин балыҡ. Ҡош һауала, ә балыҡ һыуҙа йәшәргә тейеш. Һәр кемдең үҙ төйәге. Ә мында көнләшер урын юҡ. Шәп булды, дуҫлаштылар. Ҡыҙыҡ ҡына йәнһүрәт. Шулай шул татыу йәшәүгә ни етә? Шырт балыҡ менән турғай ҙа шул хәҡиҡәтте аңланы. Шулай бит, дуҫтарым? Эйе. Эйе. Салауат, һин эгоист түгел, һин әйбәт малай. Ә эгоист насар һүҙме ни? Үҙен генә яратҡан кешене шулай тиҙәр. Мин атайымды ла, әсәйемде лә, һеҙҙе лә бик яратам. Мин дә һине яратам. Ә мин һеҙҙең икегеҙҙе лә яратам. Шундай изгелекле, кешелекле булыуығыҙ менән сикһеҙ ғорурланам. Дилара! Һинең уйынсыҡларыңды теҙәйемме? Ә мин машина менән дә уйнарға яратам. Ә ҡурсаҡтарҙың өйө ошонда. Ә машиналар ҙа ошонда. Бына бит уртаҡ фекергә лә килдек. Ә хәҙер хушлашырға ваҡыт. Һау булығыҙ! Тыныс йоҡо! Киләһе осрашҡанға тиклем.